ejo bundi urwo rukiko rwemeje icyemezo cyafashwe n'urukiko rukuru cyo kudakurikirana hanze ya Espagne abantu 11 muri 40 bahoze hari abasirikare ba FPR bashakishwaga n'icyo gihugu kubera inyandiko zo kubafata zasohowe mu mwaka wa 2008 zibashinja ibyaha by'intambara n'ibyaha byibasira inyoko muntu byakozwe nyuma ya jenoside yabaye mu Rwanda muri 1994. Navuganye na Jordi Palu Roverdos unganira imiryango y'abahohotewe. Supreme Court has only decided. Urukiko rw'ikirenga rwemeje gusa icyemezo cyafashwe mbere n'urukiko rukuru. Nta kintu gishya. Ikintu gishya gusa nuko iki cyemezo kivuye mu rukiko rw'ikirenga rwemeza icyemezo cya mbere. Ariko ibisigaye biracyari nk'uko byari bimeze mu kwezi kwa mbere no mu kwezi kwa gatatu. Icyo cyemezo uvuga cyari cyafashwe mbere mu rukiko rukuru ni ikihe? The previous decision, as I told you, is icyemezo cya mbere nk'uko nakubwiye ni ugukuraho ibirego hubahirijwe itegeko rishya rya Espagne ku butabera butagira imipaka. Ngomba kuvuga kandi ko atari ukuri ko nta bimenyetso bihari kuri uru rubanza. Iki ntabwo ari icyemezo. Icyabiteye ni itegeko rishya ryemejwe mu mwaka ushize. Hubahirijwe iryo tegeko, basanze uru rubanza rutakomeza. Uretse ko twe tutabyemera kubera ko hari hame remezo rikomeye mpuzamahanga n'amahanga mu gufata icyemezo ku byaha byabaye mbere y'uko itegeko rijyaho. Ariko rirongera kuvuga ko rwemeza ibyemezo bya mbere ku bantu 29 baregwa icyaha cy'iterabwoba. Urubanza rurabategereje kugeza igihe abo bantu bazagezwa imbere y'ubucamanza. Bishatse rero kuvuga ko impapuro mpuzamahanga Espagne yari yasohoreye abo bantu zavuyeho. Ibyo bishobora guterwa nuko umuntu abyumva n'ubusobanuro mu mategeko. Ndashaka nkubwire uko ibintu bimeze. Iki ni icyemezo cyemeza icyemezo cyafashwe mbere. Ibintu biracyari uko byari bimeze mu kwezi kwa gatandatu. Tugomba kuvuga ko Karenzi Karake yafashwe hubahirijwe inzandiko zo gufata z'ibihugu by'Uburayi. Bivuga ko abo bantu 29 bashobora gufatwa hubahirijwe inyandiko z'ibihugu by'Uburayi kubera ko baregwa iterabwoba. Izo mpapuro rero nta gaciro zigifite ku bantu 11 gusa. Exactly. Nibyo rwose. Abo 11 ni bande? Jack Nziza, Sam Kanyemera, Twagira Dodo, Karara Bisingo, Alphonse Kaje, Frank Bakunzi, Dan Gapizzi, John Butera, Kapitan Matayo, Peter Kalimba, and John Bagabo. Jordi Palu Roverdos, twashatse yo kumenya icyo leta y'u Rwanda ivuga kuri icyo cyemezo ariko ntibyadushobokeye. Mukomeje kumva